Nou ariv letan dan nou dezyenm erdtan pour nou pas lo nou topik konversasyon. E parey mon ti'n promet ou dan premye erdtan, nou pou koz en pti pe, parey nou dir, ler feray ankor so, bat feray, nou koz lo servis simityer, en keksoz ki'n ganny adrese dan nouvel pa tro lontan, e pour ou ki ti pe mazinen, so, be ki mannyer mon pou demann mon bann kestyon, a vwala, dan topik konversasyon ozordi, nou annan nou Lazans Proteksyon Sosyal ki'n vini ozordi pour koz en pti pe lo sa servis, pour ou ganny tou lenformasyon ki ou bezwen, e menm parey labitid, nou demann ou pour, nou ankouraz ou anefe pour partisip dan nou konversasyon. Demann tou kestyon ki ou annan pour demande, fer tou klarite, rod ou, parey nou dir, rod ou lekleraz. Nimero pour text parey labitid, BZS 252 01 70, ou menm ou kapab donn nou en pti call lo 88 97 64 ozordi. E parey nou dir, topik konversasyon bomaten ozordi, nou pou koz avek Lazans Proteksyon Sosyal pour servis simityer. E dan studio ozordi bomaten, mon annan CEO pour Lazans pour Proteksyon Sosyal, Madanm Morin, ki dan studio ozordi. Brenda, bonzour, konman sa va? Bonzour Sylvie, byen mersi, ou menm? En plezir pour rankontre ou ankor enn fwa. E osi nou annan en nouvo ozordi, en, Msye Renaud ozordi. Nou'n war ou lo televizyon dan lasemenn, Msye Renaud, vin popiler isi Sesel la, en sel kou la, en. Ozordi Msye Renaud pou vin ozordi pour vin koz avek nou lo servis simityer. So, bonzour pour zot toulede. E nou konmans nou konversasyon. Servis simityer, Madanm Morin, kwa sa egzakteman? Wi, servis simityer, se sertennman sa fasilite ki nou donnen pour anter nou bann paran, nou bann pre, nou bann dimoun. Se sa servis depi pour rod en landrwa kot pour mete, apre ki ou'n fer ou desizyon ki fason sa dimoun i pou ganny antere, i pou ganny met an repo. E la, se sa ki ou annan sa bann lazans e menm kot nou, ki ou vin fer sa bann prosedir pour fasilit ou dan sa fason ki ou'n swazir pour fer en lanterman. E ler nou dir simityer, petet konbyen simityer nou annan an se moman isi Sesel, an total? Nou annan 17 an tou. Sa i enkli senk ki pour Roman Catholic. Apre nou annan 12 pour Leta. Ladan i annan set lo Mahé, annan kat lo Praslin, apre enn lo La Digue. OK. E sa bann la ki lo Mahé, nou annan Glacis, nou annan Mont Fleuri, Cascade, Takamaka, Anse Royale, Anse Boileau, Baie Lazare. Lo Praslin nou annan Nouvelle Découverte, Anse Boudin, Grand Anse ek Baie Sainte Anne. La Digue nou annan sa ki dir Anse Sévère. OK. So, nou annan 17 an totalite pour Sesel. Wi. E eski zot konte bann ki prive osi tou? Non, dan sa ki nou konte, non, i pa enkli sa ki prive. Eski zot annan serten lotorite lo bann simityer prive ouswa zot napa okenn? Non, nou napa okenn lotorite apard ki ler ou pe fer lanterman dan simityer prive, ou bezwen permisyon health. OK. Savedir, i plis avek relasyon avek Minister Lasante. I annan bann regilasyon ki zot bezwen demande, protokol, parey nou dir, ti ganny dir dan konferans, kot ou bezwen fer sir ki avan ou deside pour anter ou byenneme dan lakour, ousinon dan sa landrwa prive kot ou anvi, ou bezwen fer sir i annan bann protokol, i annan bann prosedir ki ou bezwen aplike pour ou fer sa servis. So, sa nou pou kit dan lanmen Lasante, petet Carol i ava abord sa size, me antretan, nou kontinyen nou konversasyon, parey mon dir, pour ou ki anvi partisipe, nou ankouraz ou pour partisipe ozordi, loportinite mon donn ou, demann tou kestyon ki ou annan pour demande. Msye Renaud i la, Madanm Morin i la pour reponn kestyon lo servis simityer. Nou kontinyen nou konversasyon, petet i annan bokou dimoun ki pe demande, be, akfer sa bann sanzman la ozordi i konmanse? Wi, sa bann sanzman ti devret ganny fer depi byen lontan. OK. I pa en landrwa ki'n ganny met an priyorite. E la nou pe war sa kritik pe vin pli grav. E osi nou bezwen realize nou dan en pandemik. E i annan neseser alor pour sa servis pe mars byen, pour nou pa war nou dan en fason kritik. Alor se sa, akoz nou pe war ki nou napa dan sa bann, i annan senk, dan simityer Glacis, Mont Fleuri, Cascade, Takamaka, Anse Boileau, ek Praslin ki nou annan Nouvelle Découverte, Baie Sainte Anne, sa bann simityer in plen. I pa fasil pour, napa, pour ou ganny nouvo trou pour dimoun ki oule en nouvo trou pour fer en lanterman. Alor, nou ti deza, nou bezwen gete la ki nou pou fer ler ou dan sa sitiasyon. E se sa ki Cabinet la in deside, se Deza, Sesel, Seselwa i en koutim pour deside parfwa anter avek en lot fanmir. Wi. E alor nou pe ankouraz sa, annou move en pe plis, annou regard sa bann landrwa, akoz nou napa landrwa pour fer, pour rod nouvo later, pour fer nouvo simityer. Wi. E se sa la ki kabine in deside, annou ankouraz nou pep, se rod sa bann nouvo trou, e apre nou deza pe, nou war ki nou popilasyon pe move dan sa fason cremation. Wi. So, kot ou brile. In deza pe vin en keksoz normal Sesel, wi, e par statistics ki nou war. Alor pe ankouraz, annou fer sa bann swa ki olye pe rod en nouvo trou. Me selman, i annan parey dan bann lezot distrik nou pa'n nonmen, parey Anse Royale ek Baie Lazare. Wi. Laba ou kapab ganny en nouvo trou si ou dezire al laba. E menm dan bann simityer legliz, zot annan. Me selman si ou pou vin dan sa bann ki pour Leta, parey Mont Fleuri, i plen. Alor la ou pou bezwen get ouver en trou, en lot fanmir ki fer sa apre tou le 6 an ki sa dimoun in mor. Petet kestyon ki ou'n fer en pwen sorti, simityer legliz, kestyon ki bokou pe demande, eski manm piblik i annan drwa anter dan simityer legliz? Petet Msye Renaud, ou le pran sa kestyon? Simityer legliz la ou get li, sirtou bann simityer, parey si ou get Sweet Escort. Wi. La ou pe gete, i mostly bann fanmir ki'n antere sa, ou konpran? Wi. E parfwa i annan dimoun ki i ale, zot fer laranzman avek legliz pour zot ganny en lespas. Me selman parfwa ou war bann difikilte akoz i mostly sa bann simityer la, i bann simityer ki ti bann fanmir. OK. Ou konpran? Ki bann fanmir ki an zenerasyon, an zenerasyon zot in antere, e i annan ki'n fer zot baraz, zot in aranz li byen menm. Wi. Me selman i annan ki dimoun ki sorti dan sa parwas, avan ti annan bann simityer ki Leta ti annan ansanm avek legliz. Me sanmenm sa ki nou war prezan, i annan bann simityer, i annan parfwa bann dimoun ki ganny en plas, si i demann en fanmir, i ganny en plas, me i mostly bann simityer fanmir. La nou, OK, nou pe koz lo reouver trou pour en manm lafanmir, ki si ou annan akse avek sa trou. Petet kestyon ki bokou pou demande, eski sa pa pou fer bann diskord antre bann lafanmir, akoz i annan en dele letan ki en trou i bezwen ganny ouver, non? Si mon pa tronpe, Msye Renaud? Yes, yes, yes. Apre 6 an. Apre 6 an. Yes. Me prezan, kestyon ki, si mon vini, dan bann, you know, bokou, pa, i annan bann fanmir ki annan bokou zanfan, e enn ladan i deside, bon, OK, mon le sa trou paran, lot pa le. So, ki mannyer i arive ki i annan konsantman pour lekel ki pou anter dan sa trou? Well, actually, ki mannyer i marse, en. Parey ou annan ou kat, senk, sis zanfan. Wi. E trwa kar ditan se sa enn, sa pli gran zanfan dan lafanmir. Wi. Se li ki pran responsabilite apre si en paran, li in aste son trou, wi, e i deside, i annan dimoun ki vin kot nou, i fer son let, i dir ek nou, be la mon met mon premye ene, se li ki pou responsab mon trou, e i annan laranzman ki zot fer. I annan bann difikilte ki nou gannyen, wi. Wi. Fanmir pa anvi antre, bann diskisyon ki annan antre bann fanmir. Me selman trwa kar ditan, se bann dimoun, bann zanfan ki en pe pli gran, se zot ki pran bann responsabilite. Annefe, en keksoz ki mon ti apresye, Madanm Morin, dan konferans lapres la ou ti pe fer avek SBC, mon kontan ki ou'n mansyonnen ki i enportan la an se moman pour lafanmir konmans fer sa dyalog. Nou bezwen aprann konmans koz lo lanterman, lo lanmor, eskize, nou bezwen normaliz li akoz i en keksoz ki, i en fe ki pou arive, dezole, nou bezwen, at one point or another, have this conversation. Byensir, e se sa le moman la osi pour nou konmans fer sa bann diskisyon, parey Msye Renaud i dir, annou gete lekel lezot fanmir ankor ki annan. Wi. Menm nou, nou tou nou bezwen konmans mazin lo la, akoz sa en semen pour nou tou. So, deza Msye Renaud i pe ganny bon response avek lapopilasyon. Wi. Ki'n deza pe vini, pe vin fer zot bann prosedir, pe vin gete, anmenn zot papye, sa ki pe vin gete lekel trou ki sa. Wi. E mon les Msye Renaud eksplik en pe. Msye Renaud, depi ler nou'n fer konferans lapres, bokou, annefe, konbyen dimoun ki'n konmans desann pour? Actually, depi apre konferans lapres, son lannmen, wi, nou'n vreman busy. Actually, nou busy ziska la. Lo telefonn, 24 lo 24, nou vreman busy. I annan bokou dimoun ki, i annan ki'n fini aste, ki'n fini pe maintain, wi, me selman zot pe fer sir zot in vini. Wi. Zot, konmsi ou war sa lantouzyasm bann dimoun ki zot anvi vin gete ki mannyer zot latonm i ete, i annan kekfwa ki pa'n pas bokou letan, e i annan kekfwa ki'n perdi resi. Wi. Nou vini, nou gete, wi, in aste, nou donn li son loss receipt, e i annan en bon pe dimoun ki pe vini, nou vreman, vreman busy. E kantmenm mon profit sa lapel lapel pour dir bann dimoun kontinyen vini, donn zot sa letan la, vini, vin get zot bann trou, pour zot prepare. Nou pa konnen ki zour, demen, enn i ale, keksoz in fini aranze. OK, nou konman, mon pou reste avek Msye Renaud, mon konnen si petet Madanm Morin pou antre. Kestyon ki mon anvi demann ou, Msye Renaud, premyerman, si, mon konnen i arive kantite lannen, petet lafanmir pa'n perdi en byenneme, e dezole, parey nou konnen, i arive annan de ler papye perdi. So, zot annan sa rikord zot? Yes, nou annan sa rikord, mon a eksplik ou byen en pti pe ki mannyer i vini. Mont Fleuri li, i vreman detaye li. Apard i annan en bout dan Mont Fleuri ki apel Old Cemetery, ki bann dimoun ti antere depi lontan, e sa, i pa ti rikorde li. I pa ti rikorde, me selman i annan serten latonm ki annan bann non lo la, i annan ki nou mazinen nou menm, kote bann dimoun in antere par leksperyans travay ki nou annan. Me selman i annan bann lezot seksyon, ou konpran? I annan bann lezot seksyon, en dimoun i vini, in anter dan en seksyon, i menm li in bliye ki bor in antere, resi in perdi, fanmir pa ankor mor, zot pa pas en bon pe letan. E nou annan dimoun, nou annan en mendev la ki an plas la, ki nou pe travay, ki nou vreman pe travay vreman byen, ki nou pe rod sa bann latonm. E bann dimoun pe trouv zot latonm, by, mon pe koz ou, i annan ki nou vreman ganny li ozordi menm, pour ozordi menm. I annan dimoun i espere, ler i sorti, in fini satisfe, in fini revwar son latonm. E i annan ki nou bezwen pran en pti pe letan, petet en zour, de zour, pour nou kapab locate li ki bor i ete, avek sa lakantite dimoun ki pe vini. Ou konpran? Nou bezwen. E tou sa la i posib sa, en? Bann resers ki zot fer antre zot dan zot departman, zot kapab, at the end of the day, posibilite pour revwar lekel, pour ki sa latonm e lekel sa lafanmir. I annan posibilite pour fer sa. I annan posibilite, e osi, mon ankouraz bann dimoun osi, ler zot vini, sirtou bann ki'n anter dan Old Cemetery. Mon konnen petet lontan ti napa sa sistenm pour tir portre pour lanterman, me la i bann keksoz ki pe arive, i annan ki'n bliye, i annan ki lanterman in antere, fanmir in antere, zot in fini bliye, kekfwa in vin anba en pti pe lenfliyans, ou konn konpran parler ki mannyer bann keksoz i marse. Me selman, anmenn en portre, nou ale nou gete, e nou, nou konn nou simityer byen. E, wi, zot pou kapab, savedir si i annan okenn dimoun ki annan portre lafanmir, ki petet zot pa konnen kote egzakteman latonm i ete, si i annan en vye portre, i kapab ede pour idantifye. Yes, sa i en fason osi pour ed nou, pour fer nou louvraz pli fasil tou. A, vwala. Mon annan en kestyon ki'n antre premyerman, i demande, konbyen en trou konmela pour peye? Mon konnen i annan landrwa nou pe fer nouvo trou, me i annan landrwa pa pe fer nouvo, me si vreman i annan en dimoun i annan posibilite pour li ganny nouvo trou, konbyen bann fees i ete an se moman la? Actually, nou napa nouvo trou pour nou vann en dimoun, OK? Me selman nou bann pri i ankor parey. Pour en burial fee, ki nou ti pe pey li 100 roupi, e son reopening, ki nou ti pe pey li 200 roupi, bann fee i ankor parey. E dan distrik parey, i annan son fuel contribution ki vin 300 roupi. E si i pe pran en trou parey, si on dir, Anse Royale e Baie Lazare, byensir, i pou pey son 200 roupi parey, nou ankor pe ale. Si, eski pou annan petet en posibilite pour reviz bann pri, mon konnen avek lavi in ogmante, tou keksoz pe monte, eski pou annan posibilite pour reviz sa bann pri pour ogmante, ouswa? Wi, be pa pour konmela, me selman parey ou konnen ki burial services pe sorti anba Agency for Social Protection, pe al Local Government and Community Affairs. E petet laba zot ava gete neseser pour reviz sa pri. Mon annan en dimoun ki'n call, anefe, i dir, eski zot okouran i annan de simityer Takamaka? Msye Renaud, petet ou en pti pe pli kalib lo la, i dir Takamaka i annan de simityer. An posibilite, lontan bann dimoun ti annan bann simityer lontan ki bann dimoun ti antere. Bann granparan lontan antere. E posibilite osi ki ler I dir kot bann lafanmir Sizet. Eski prive sa? Posibilite ki simityer prive, sanmenm sa mon pe esey dir, e posibilite ki bann paran lontan antere, e apre sa bann simityer in zis abandonnen, or in zis, nou simityer Takamaka ki nou konnen, nou konn nou menm simityer ki nou annan Takamaka. Nou pa tro konnen, mon konnen Glacis i annan nef simityer pour lafanmir prive, me selman i annan ankor lezot distrik ki bann dimoun anler i call i dir ou be ti annan tel ti simityer isi, tel ti simityer laba. Petet sa bann i bann ki bann dimoun lontan antere, e apre pa'n ganny maintain, e i pa bann simityer ki pour gouvernman. E dan bann leka, pour mon retourn lo simityer prive sa, en, si en fanmir pe reouver son trou, eski i bezwen apros zot? Non, non. Parey CEO in dir, en simityer prive, i parey ou pe anter kot ou lakaz. I kot ou sa. E parey CEO in dir, ou bezwen fer plis bann keksoz avek lasante. kot Lasante. Pa tro avek nou. Petet si Lasante i demann nou vizit ansanm avek zot pour vini, pour nou vin gete si i apropriye, me selman si in konmans antere, e byensir zot pou bezwen annan kontinyasyon antere. Me selman si ou pe al servi en nouvo plot, petet ava Lasante, ava Lanvironnman ki pou kapab vini, e ki petet nou osi nou a ganny envite pour nou vin gete, pour nou, akoz nou konn sa travay mannyer i marse. Petet en pti pe koumsa. Annefe, parey ou pe dir, zot konn sa travay. Si parey en dimoun i annan son simityer prive e i anvi sa fasilite kot parey zot dir burial services, eski zot ofer sa to the private cemeteries? Non, non. Nou, pour le moman, nou pankor antre dan sa demars ansanm pour nou. Nou les dimoun prive fer son demars li menm. Me par kont, si i bezwen en led, konmsi konsernan lasistans, ki mannyer pour fer, en pe advice, nou kapab advise zot. OK. So, i annan en protokol pour fer lo burial sa, en? Trou, grander, larzer, eksplik nou en pti pe, Msye Renaud. Actually, lontan dimoun ti fer serkey lo groser dimoun, serkey ti ganny fer anba langar. E konmela i annan son parler ki fer tou bann zafer, son lakonpannyen ki pe fer, pa deryer, parey tou dimoun i konnen. E i annan de groser serkey ki zot fer konmela, i annan standar, i annan kasket. E serkey i 29 par 79, longer ek larzer. E trou, ou bezwen fer li en pti pe pli larz pour sa serkey desann byen, yes. OK, alright. So, la, nou ganny tou, nou pe al an tou la, en. Pa tou laspe nou pe kouver. Annefe, mon annan en kestyon ase enteresan ki'n antre. I annan dimoun ki petet zot annan zot later prive ki ase gran. E si sa dimoun i anvi li konmans en biznes pour li ofer en seksyon son later pour li fer en simityer kot i vann bann trou e i fer son burial services an menm tan, eski sa i en posibilite pour sa bann dimoun, Msye, Madanm Morin? Sa i pou bezwen al get avek bann Planning Authority, si sa bann keksoz kapab fer. Sa i pou outside my domain, en. Zot pa'n zanmen ganny en ka koumsa? Non, non, non. Voilà, en kestyon enteresan ki'n antre. Mon annan en lot kestyon. Bonzour, demann sa msye, si en fanmir i fer zot latonm, eski fodre i vin pey sa trou? Si i pe reouver? Non, non. Mon a eksplik ou en pti pe pli byen. Mon a eksplik sa dimoun ki'n call en pe pli byen. En dimoun ler i aste son trou, i annan de keksoz ki i annan dimoun ler i konfize. Ler zot pey sa burial fee, zot krwar zot in fini aste sa trou. Ou pey en burial fee pour ou ganny en plot pour antere. E si demen i pas en an, ou anvi mont ou latonm, la ou retourn lofis ankor. I annan en lot peyman ki ou fer, sa 200 roupi, ou peye, e la latonm i vin pour ou la. OK. Yes. I annan sa malantandi ant dimoun ki zot krwar ler zot in pey sa 100 roupi, zot in fini aste latonm. OK. Non, non, zot bezwen retournen apre, vin aste, or menm zour ki zot pe vin pey zot lanterman, zot fer tou en sel zafer. Savedir, si nou konpran byen la dan lakour, en, ekout mwan byen. Si nou konpran byen, ou annan 100 roupi pour peye pour burial services, e sa ou pe ganny ou trou, i pe fouye, et cetera. Me apre ou annan ou 200 roupi kot ou pou teknikalman ou pe aste ou trou. Savedir, si ou pe fer prosedir, i a pli enportan fer en sel fer tou keksoz, ki apre ou pa ganny latet fer mal pour retournen de fwa. I pli fasil. I pli fasil pour ou, i pli fasil pour mwan, Msye Renaud, pa met stres. Ti en pti pe presyon lo Msye Renaud pour ou vin dan lofis. Ek sa pandemik la, avoid bann desann dan lofis tro bokou, en. Mon annan en lot kestyon ki'n antre, Sylvie, si ou pa konnen en fanmir ki'n mor e i annan 6 an, premyerman, ki ou fer si ou pa anvi brile sa dimoun e apre eski i kapab anter dan en lot distrik? OK, premyerman, i annan trwa kestyon ladan la, en. Si ou pa konnen kote ou fanmir in mor, parey ou ti'n dir, zot annan sa posibilite? I annan sa posibilite, parey mon'n dir, sirtou Mont Fleuri, ti bann distrik, bann distrik, i sa bann dimoun ler zot antere, i zis fer antre konmkwa pour dir in antere dan tel distrik. I pou napa en roll number, i pou napa en grave number parey Mont Fleuri nou annan. OK. E parey mon'n dir, dan Old Cemetery osi nou napa sa sistenm, akoz i annan bann keksoz ti konmans fer depi lontan. Wi. E par kont, nou annan rikord depi 1903 simityer. OK. OK. Savedir si en dimoun in bliye, mon konnen i en pti pe out of the ordinary, me si an ka i arive kot en dimoun in bliye ki dat ki lanterman ti ete, ki dat ki sa dimoun antere, e ki landrwa, zot annan sa posibilite pour trace. Yes, i annan sa posibilite, e osi, nou ankouraz dimoun osi, akoz civil status li, i annan tou keksoz an detay lo computerize. Oh, OK. Sa bann dimoun i desann anba laba, i zis donn sa non, i donn tou bann nimero kart idantite, e zot ganny zot zour ki zot dimoun ti mor, e sa i pli fasil, zot a vin avek simityer, e nou, nou get dan liv, nou war kote i ete. Savedir, pli bon posib, si sa dimoun i kapab al kot civil status, rod en sertifika lanmor, si zot napa sa, en. Rod en sertifika lanmor, vin kot Msye Renaud avek, i fasilit travay Msye Renaud. Madanm Morin, ou ti annan en kestyon pour azout lo la? Wi, mon le azoute pour Praslin ek La Digue. Wi. En, parey Msye Renaud pe dir, nou rikord lo Mahé, i preski, i ase an ord akoz Msye Renaud, me lo Praslin, La Digue. Me nou annan problenm laba ki, me selman nou'n seye pour fer update, zanmen in kit en record. OK. E mon'n inherit li avek san record, en. OK. Me nou'n fer sa attempt, nou'n fer bann supervisor laba pour fer, konmans met sa bann latonm an ekri. Wi. E se sa la, be, i bon letan la pour sa bann dimoun ale, pour fer sir tou sa la i an ord, en. Savedir nou lans en lapel avek bann zabitan Praslin, bann zabitan La Digue, silvouple, parey in ganny dir, record pa'n ganny met azour, parey nou dir. So, ed nou pour ed zot, mon bezwen dir nou ed Servis Proteksyon Sosyal pour ed ou, ki ler i ariv en maler, dezole pour nou anter nou byenneme, ou pa bezwen al ganny sa latet fermal, par egzanp, al rode. So, la deza, ou annan sa letan, profite, rod ou lenformasyon, anmenn ou portre, Msye Renaud in dir, menm si ou'n bliye kote egzakteman i ete, ou annan ou portre, tou sa la i bann posibilite, ou sertifika lanmor, tou sa la i bann posibilite ki Msye Renaud i kapab, atraver zot lofis, asize rode pour ed ou. Now, mon annan en kestyon ki'n antre lo konsernan lofis Mont Fleuri, dan simityer Mont Fleuri. Eski i pou ankor fonksyonnel, Msye Renaud? Yes, actually, lofis i ankor fonksyonnel e servis pour bann kliyan i ankor la menm la. Wi. Yes. Savedir tou sa la i ankor. Wi, definitivman, nou lofis i definitivman pou kontinyen fonksyonnen. Wi. E parey tou dimoun i konnen, se premye landrwa ki zot pou al tap laport, se kot Msye Renaud. Wi. E apre zot peyman, zot fer anba kot ASP, lo cashier. So, mon annan lezot kestyon ki'n antre, de trwa diferan metod ki ou ti'n propoze pour dimoun servi ler en byenneme i passed away. Non, de ka kot parey nou war Minister Lasante koze lo lanmer, sa mon konnen i pa tonm anba, i pa tonm lo zot, i annan bokou, bokou, bokou lopinyon lo la, en. Annefe, parey nou dir, i tou dapre kiltir e koutim endividi, so la nou pa zize. OK, parey nou, nou kontan antere, i annan lafanmir ki kontan, petet en maren i kontan son lanmer, i anvi son fason pour li ale, pour li fer son dernyen letan, parey nou dir, ou sinon, i annan ki prefere pour brile. Now, en opsyon ki mon tande ou ti dir dan sid Mahé, si mon pa tronpe, ouswa dan was, ou pou fer crematory? Wi, gouvernman pe propoze dan sid Mahé, wi, pour fer, pour rod later la, pour tender out, pour fer lot crematorium, e osi lo Praslin. OK. Konmsi pour fer fasilit nou bann zabitan laba osi, avek La Digue, ava annan sa lopsyon, wi, pour zot al fer. Savedir bann zabitan La Digue, a mont Praslin pour servi, e apre, wi. Me, Msye Renaud, petet ou, konmsi ou koz ou mi ladan, en? Yes. Ki mannyer ou war sa nouvo servis pe ganny aksepte, crematory? Oh, wi. Actually, sa servis crematorium in vin dan bon letan. Wi. In vin dan bon letan. E i ti en bon pe presyon lo simityer. OK. Be zis mazinen, si ti napa sa, ki mannyer nou ti pou kapab ete ozordi? Wi. Petet topik konversasyon ti'n konmans pli boner, ti pou napa, nou ti pou diskit lo dimoun pa pe antere, si lakaz mor pe plen, e ou konnen la, ek sa pandemi, ki mannyer keksoz in antre, i vreman ede akoz la ou pe gete, kantite poursantaz dimoun ki pe brile, i vreman kantite, in ogmante. Lo komansman, ler ti'n komanse, dimoun pa ti ankor antre ladan. Wi. Me selman la, i vin, koman ou kapab dir sa? I vin parey en lavantaz pour nou dan simityer. I tir en pe presyon lo nou. E osi, i donn dimoun pour fer plis swa. OK. E mon ti kapab donn en pe statistik lo la osi. Silvouple, wi. Ziska Zilyet 2021 la, wi, nou'n rikord 413 lanmor dan pei. Wi. E ladan, 130 in ganny brile, en, i fer 31% of that. That's a good sign. Wi, wi. E dan louvertir, mazinen sa vin avek sa nou bann nouvo lide ki gouvernman met devan. Wi. E ti deza annan 111 dimoun ki'n fer, zot in fer reouvertir latonm. OK. Konpran? So, sa i 27% lanmor. E nou pe ekspekte sa bann pou double ziska lafen Desanm, en. Annefe, zisteman, mon annan en kestyon ki'n antre konsernan reouver latonm. Mon konnen si Msye Renaud, ou en pti pe pli kalib la, dan lo kote teknikal. I annan en dimoun in anvoy mwan en teks ki dir, si la prezan nou pe dir ki i pou napa en limit kantite fwa, provided ki ou stick avek ou time frame 6 an, en, si mon pa tronpe, Msye Renaud, 6 an, ou annan ou 6 an, lespas 6 an ant en anterman avek lot, en. So, si nou pa pe met en limit lo kantite fwa en latonm i ganny reouver an obzervan sa 6 an, fonder, eski i reste menm parey ouswa i desann en pti pe pli dan fon? Actually, i en keksoz ki entern nou'n diskite lo la. Wi. E nou'n pran li, akoz ou realize, nou pe met, nou napa limit la. Wi. Nou pe mete lo kanmarad, wi, i depan serkey osi konmela. Wi. Mazin kalite dibwa osi ki pe fer avek, en. I annan ki, i annan ki tarde pouri. Wi. Ou konpran? I annan bann letan osi ki nou pou bezwen dir sa fanmir, posibilite, sa serkey pa ankor fini pouri. Wi. E i annan posibilite ki nou pou bezwen fer lot opsyon. Ou konpran? Me par kont, i annan posibilite osi avek lasante piblik osi, ki nou kapab, avek lasistans lafanmir osi, nou annan bann opsyon ki nou pe travay lo la, lofis entern, ki nou pou kapab, anmezir nou pe retir sa lot defen pour nou met en lot, ki nou pou kapab fer sa servis marse. Actually, nou menm, ler ou pe get simityer, i sa dernyen, tou koman dir, i sa dernyen servis ki ou pe donn en dimoun. Apre ki'n viv, name it, tou sa letan lo later. OK? E nou bezwen fer sir nou pe donn li sa servis. E nou bezwen fer, nou pe donn li sa servis an quality, menm parfwa i en pe difikilte. Ou konpran? Me selman lo kote entern, annan keksoz ki nou pe travay lo la, pour nou, akoz nou bezwen konsilte avek lasante piblik, ki mannyer nou pou fer li, ki nou pou kapab fer li desann. Nou konnen pour dir parfwa, parfwa, i pa pou desann sa fonder ki zot pou anvi. Akoz i annan ros, i annan keksoz. Yes, yes. Me selman nou pou donn en servis. Nou pou sey nou mye pour donn en servis. Madanm Morin, mon retourn lo ou, sa ki ou'n dir, logmantasyon dan brile pe ganny aksepte konman en nouvo servis. E zisteman, mon annan en kestyon ase enteresan, kot, mon bliy sa mo ki ou servi, kot i annan dimoun, mon krwar annan ou'n propoze pour oratorium, si mon pa tronpe the word, pour met lasann ladan, bann pti columbarium. Columbarium, yes, exactly. Wi, wi, wi. So, sa i sertennman sa, dan en pti pe long term la, gouvernman pe get sa bann lopsyon. Wi. Akoz, ler prezan, nou pe war ki dimoun pe al dan sa fason cremation. Wi. Prezan nou pou donn zot sa lopsyon kote pour al antere, i annan ki le, ou kapab kit dan lakour, ou kapab fann dan lanmer, parey en bann, i dir zot fason ki zot le fer. Wi. Me osi i annan ki oule met, anmenn ankor, retourn Mont Fleuri dan en simityer, nenport dan distrik, e petet pour fer en miray. Yes, yes. Oubyen sa miray ki deza la. Mon ti pe al dir sa, Marie, i annan dimoun in sizere, i dir, Madanm Morin, akoz sa miray simityer, nou pa servi li konman sa legzersis ki pe koz lo la. E pa zis sa, akoz nou bezwen regard sekirite nou bann simityer, kot vandalism pe arive. Wi. E si nou aranz sa miray byen otour tou bann simityer lo Mahé, ki vin sa bann trou la, prezan pour met lasann ki sa, i vin de. Alor nou fasilit bann dimoun ki le zot lasann, zot bann urns pour dispose. Wi. E apre osi pour sekirite simityer ki demande, akoz sa bann vandalism i en landrwa respe, me fodre nou fer, nou aranz sa. Mon annan en lot kestyon, menm propozisyon, me, annefe, i ase enteresan. Mon annan dimoun i dir, si mon, demann Madanm Morin, silvouple, si mon annan mon latonm, e lo mon latonm, mon anvi met en columbarium an longer lo la, eski pou annan sa posibilite pour mon fer? Bon, funny enough, nou lalwa deza i donn sa bann lopsyon. Me selman, i pa paret ki dimoun i konnen ki sa i ladan. Me sa dimoun i kapab apros Msye Renaud, e sertennman i ava donn li son bann oter ki kote i kapab fer. Akoz osi, si ou pe gete, kot bann trou ki deza. Si pe fer parey lo son latonm menm, son headstone, dan plas son headstone, i deside pour li erect enn ki kapab met lezot manm son fanmir ladan. Avek, apre sa, enn ki'n defen, ki'n antere, i reste menm parey. I annan sa posibilite pour. Sertennman, wi. All right. Wi, Msye Renaud? Actually, ler ou pe get servis simityer, dimoun in toultan krwar pour dir zis ou vini, ou antere. Wi. I annan bann lezot opsyon ki dimoun pa konnen, akoz actually, posibilite, napa piblisite, i napa bann keksoz ki'n ganny fer oparavan pour nou kapab konnen. Me i en bon lide ki sa dimoun in dir, akoz lo en trou, ou pe met ou enn, de, trwa dimoun, kat dimoun, mannyer ti ete oparavan. Be ler in fer sa vol parey nou dir, OK? I kapab met mostly bokou plis, ou konpran? Zenerasyon nou pe koze la, en? Yes, yes. Mon annan en kestyon ase enteresan. Simityer Bel Air. Oh, mon konnen nou ti pe al la, Msye Renaud, i pran en soupir konmsi, oh la la, la, i anpay mwan en pti gin. Eski nou pou tous li? Eski i annan posibilite petet parey nou dir pour met miray, pour provide en servis pour bann dimoun Bel Air, ou sinon Sans Souci? Non, non, me simityer Bel Air i deza en moniman, en moniman. Wi. E nou pa pou al antre dan bann keksoz ki i moniman. Wi. E ou konnen pour dir ladan i annan bann keksoz, bann dimoun ki enportan, ki'n antere. E pour nou ale, pour nou al, ou konnen, dan simityer la, ou konmans antre. Apre, i pou konmans vin destroy, i pou annan bann keksoz ki pou perdi. Ou konpran? Si i annan bann vye latonm ki'n ganny fer, dimoun manke pour le rekase, manke pour ganny refouye, e nou pou perdi serten, i pou nepli vin en moniman. So, nou pa pou al antre dan sa. Me selman son balizaz parey li menm, i annan ase lespas, nou ti kapab met sa, parey pour bann dimoun ki anvi brile. Petet nou ti kapab servi sa miray konman Wi. Petet i bann keksoz ki nou kapab diskite. Bann opsyon ki nou kapab diskite. Wi, akoz si nou pou get bann lezot simityer ki nou annan, ler nou pou fer miray otour, i en kantite. I en kantite, i en kantite pou ase pou All right, so nou annan en lot kestyon ki'n antre, nou'n koz lo ankouraz dimoun pou brile. Mon konnen petet sa pa tonm anba zot seksyon, me zot deal avek sa bann servis. Eski Sesel an se moman, si tou dimoun an se moman i vini dir, OK, sa poursantaz i ogmante, nou le brile, eski Sesel in pare pou fer sa servis lo sa mas? Sa menm sa ki gouvernman in diskite, e nou war sa ki en risk. E nou ganny en koz ek Padayachy osi, akoz zot annan zis en masin ki fer sa. Wi. E sa menm sa ki gouvernman la pou rod later pou met enn dan sid, avek, konmsi pou annan en lot crematorium lo Mahé, e avek enn lo Praslin. Wi. Akoz osi se sa ki ou war ki nou'n vin devan, pe donn nou piblik sa bann lopsyon, pe fer zot konmans mazin lo la. Akoz si son masin i annan en problenm la, i pou vin en issue. Wi. So, nou bezwen konmans regard lezot lopsyon, ziska ler sa bann lezot fasilite ankor pou cremation i ava vin an plas. E ler ou dir tender, sa building pou striktir pou reste pou gouvernman, i pou zis tender the services, ouswa zot pou provide the plot of land for sa dimoun pou fer son prop biznes? Wi. Gouvernman pe plan pou provide the plot of land, wi, pou sa dimoun fer son biznes. Lenvestisman. Wi. All right, mon annan lezot kestyon ki'n antre, konbyen i koute pou bril en lekor e akoz serkey i kout vreman ser? Be sa en kestyon petet ki ou devret al demann sa biznes ki pe ofer sa servis, si pa kapab koz ek sa lakonpannyen pou fer pri desann, akoz i annan dimoun napa larzan pou bril lekor, i ser, eski sosyal pe mazin pou ede an term sa servis? Madanm Morin? Madanm Morin pe koz koupe, nou pe demann nou. Ayo, yes, Madanm Morin. Anfen, ziska prezan, non, i pa form par, akoz gouvernman deza i donn 2000 roupi pou serkey, parey tou dimoun i konnen. Wi. Konpran? E sertennman nou dan en sitiasyon kritik la. Kestyon ki mon pou demann ou, eski en zour pou koupe sa? Sa 2000 roupi? Sa i ava en keksoz ki gouvernman i a revize. OK. All right, so nou kontinyen avek nou konversasyon. Ozordi bomaten nou pe koz lo bann servis simityer, e pou ou ki enterese pou partisipe dan nou konversasyon, petet ou pe mazinen ki nimero BZS 252 01 70, ou sinon ou kapab menm call nou lo 428, eskize, bomaten la, en, 428 97 64, e lo nimero telefonn, nou bann teknisyen ava pran ou call. E mon annan en kestyon ki'n antre sorti Praslin. Bonzour, la Praslin, le 1er Oktob, pe aret fouy nouvo trou. Kote pou antere si napa larzan pou brile, pou mont Mahé, ki nou pou fer avek nou bann byeneme? Msye Renaud. Msye Renaud. Yes, actually, Praslin, parey CEO in anonse, i annan kat simityer ki tonm anba gouvernman. Wi. E i annan de ladan ki'n plen, e i annan de ki ankor kapab servi. OK. E i annan bann opsyon, i annan bann opsyon, i annan bann louvertir, parey CEO in ganny dir. E posibilite, mon krwar, pou dir, marmay, mon fek fini call supervisor pandan lasemenn la. Mon dir, sey met en pe lavi, sey kit de trwa lespas la, avan le 1er, ki nou kapab sey servi touzour. Anmenmtan ki bann dimoun i kapab konmans realize pou vini, pou konmans sey rod zot bout la, zot plot. Wi. E osi sa bann lezot opsyon osi ki'n ganny dir. Ou konpran? I annan bann lezot opsyon. Me selman, mon krwar pou dir, sa servis nou kontinyen donnen, nou ankor pe kontinyen donnen, name it ki mannyer nou pou sey fer internally, nou bezwen rod en fason pou nou kapab kontinyen donn sa servis. OK, of course, parey ou'n dir, ou pe ankouraze pou, ou pe sey push, parey nou dir, pou annan sa nouvo crematorium lo Praslin. How fast is that being done, Madanm Morin? E sa, eski nou pou war li petet avan lannen fini, nou pe fini konmans demaraz, ou sinon next year? Sipoze gouvernman pou al ase vit avek sa, avek Ministry of Land Housing. Wi. Zot pe get sa, akoz nou'n fini anonse, alor se gouvernman bezwen met sa propriyete as soon as pou fer sa tender. All right, so, vwala, so pou ou ki enterese, ou fini konnen si ou anvi envesti, in fini dir ou tender pou pare, savedir ou profite, al labank, al rod tou lenformasyon, fer ou homework, met ou pare bann envestiser ki anvi fer sa, e ler later i ganny anonse, proze pou tender, ou konnen bang, tou homework in fini ganny fer, e prosedir pli vitman. Ou fer ou bout, zot, zot fer zot bout, tou keksoz i mars pli vitman. Nou retourn lo nou konversasyon, parey nou ti pe dir, lo kote tonbo, eski lo kote prive, mon konnen i annan bokou bann lafanmir ki de trwa fwa in fer zot tonbo dan lakour, ki prosedir, Msye Renaud ouswa Madanm Morin? Eski i vin lo Minister Lasante, ouswa i annan en kolaborasyon avek zot? Non, parey mon'n dir, sa i vin zis parey bann simityer prive, e sa i annan keksoz pour fer avek Minister Lasante. Parey mon'n dir, si prezan Minister Lasante i anvi nou lasistans, e i anvi lasistans lezot minister ki tonm anba parey lanvironnman, pour nou vin gete ki mannyer teren i ete, housing, ki planning, ki mannyer keksoz i ete, nou a bouze forward avek sa. Me selman i annan keksoz ki Minister Lasante ki pran desizyon. Madanm Moya, ou ti annan, ou pa, non. Non, se pa msye. OK. Mwan, mon annan en kestyon ki'n antre la avek coronavirus, nou konnen i en pandemik, i kontazyez. Eski bann dimoun ki pe antere la, dan 6 an pou ganny permisyon pour antere, ouswa i pou ganny klasifye konman en maladi kontazyez, pa pou tous ankor bann trou? Actually, ler mon ti pe koz avek Direkter Lasante Piblik, i bann opsyon pour nou reouver apre 6 an. OK. OK? I bann opsyon pour nou reouver. Me selman i annan plis bann diskisyon, i annan plis, akoz ou konnen pour dir toulezour i ankor pe upgrade lenformasyon lo coronavirus, OK? E nou osi nou pe ganny lenformasyon pour nou upgrade, pour nou konnen ki mannyer i ete. Me selman, dapre lenformasyon ki mon gannyen avek li, nou pou kapab reouver apre 6 an. Mon kapab anvoy en pti leklersisman kekfwa, Msye Renaud a ed mwan. Dapre bann diskisyon ki nou ti pe fer pour retourn lo Praslin, i annan en simityer Grand Anse. Yes. Wi. E se sa, dapre konpran ki sa simityer pa pe ganny servi, alor se sa kot nou kapab ganny nouvo trou. Se nou bezwen servi bann landrwa ki nou annan. Wi. Akoz si Baie Ste Anne in plen, nou annan en landrwa ki deza annan. Se sa ki nou bezwen pour servi sa bann landrwa ki nou annan, ki nou annan later. Wi. Se la kot nou a ganny nouvo trou pour bann ki oule en nouvo trou. Unless si ou konnen, ou annan lafanmir, ou annan ou trou ki la, parey in dir, desann an se moman, rod lenformasyon, verifye, si petet ou'n bliye ti annan en trou, ou mazinen petet parey Msye Renaud in dir, ou annan en portre, ou pa konn egzakteman sa landrwa, anmenn nenport kwa ki ou annan, sertifika lanmor, desann kot servis simityer, zot ava ed ou pour fasilit ou pour rode kote ou trou i ete e ki landrwa, e pour fasilit ou pour lefitir pour ou kapab reouver ou trou. Mon annan de trwa kestyon ki'n antre, La Salette e Anse Boileau, eski i prive ouswa i gouvernman? Non, i de simityer prive. De simityer prive, savedir pour ou ki'n anvoy ou text e ou call. Mon annan en lot kestyon ki'n antre konsernan simityer Bel Air, e ti krwar nou pe al reouver simityer Bel Air, akoz i dir i annan dimoun ki'n antere avek maladi kontazyez. Non, annefe, in dir, i en istorik, pa pou touse, silvouple, nou pa ganny problenm avek kiltir la, en. Nou pa pou touse sa enn. Mon annan bokou, bokou kestyon ki pe antre, brile i pli bon marse ki normal burial. Annefe, mon pa konnen si Msye Renaud, eski i vre sa, ouswa i, eski ou annan en pti lide petet konbyen, si i vre ouswa non? Non, mon annan en lide burial ki son pri, akoz mon konnen. Me selman mon pa pou ekspekte pour dir en brile pour vin 50 roupi, akoz nou burial, nou fee 100 roupi. Wi. Savedir, posibilite brile en pti pe pli ser. Definitivman, i en pe pli ser. Bon, mon mazin sa posib. Eski, ben, Msye Renaud, petet mon a demann ou, pour brile, pour bann zis ki anvi, petet ou konn sa lenformasyon. Pour brile lekor, konbyen letan i pran apepre? Apepre 1 erdtan. Apepre 1 erdtan, apepre 1 erdtan, wi. Savedir, on a daily basis, eski i annan en limit ki sa bann lakonpannyen, sa lakonpannyen i, kantite lekor ki kapab brile within a day, or i konmsi koze nou 24/7 on the run? Non, posibilite, mon pa pou konnen, unless Msye Padayachy menm. Akoz li ki konnen mannyer son sistenm internal i marse. OK. Li konnen kantite brile i kapab brile. All right. Mon annan, madanm, ben, annan fanmir ki latonm nepli egziste, konbyen, eski zot annan statistik? Msye Renaud, si ou anvi repas lo la. So that's why ki nou'n dir zot, OK? Fanmir, tou dimoun ki mor, i ganny deklare. Wi. So that's why zot bezwen al civil status. E ou nonmen sa bann lenformasyon. Mon annan record depi 1903. 1903? Yes, 1903, mon annan record. En ta lannen sa, en, zanfan. Yes. Nou pe koz lo santenn lannen la. Savedir, at one point or another, ou kot wherever ou ete, Msye Renaud pou vin war ou. Mon annan en kestyon ki ase enteresan ki'n antre, bann manm fanmir ki overseas, mon konnen, konbyen dele letan zot pe donnen pour vin fer bann verifikasyon? Non, nou pa pe donn okenn peryod la pour fer verifikasyon, me the sooner, selman nou ankouraz ou de fer li boner, akoz pa esper ler i annan lanmor, prezan pour fer bann diskisyon, pour ganny sa bann problenm dan fanmir. Alor, fer li boner, rod zot tou bann deklarasyon. Nou ankouraz zot la, konmanse, pa tou dimoun tay ansanm, oubyen dan bann letan ki ou ou pe grieve pour vin fer sa, pour ganny en lot plis problenm lo ou, konmsi when you are emotional already. So, profite la ki nou'n anonse, al fer sa bann prosedir, fini avek, ou konnen ou'n fini an ord, ou bann diskisyon dan fanmir ava ganny letan pour rezoud, zot a war en solisyon antre kanmarad. E apre osi pour bann lezot, si ou konmans mazinen, si ou le anter dan en lot simityer, kote ava annan nouvo trou, akoz sa bann ki kourtyer pli fere i plen. So nou bezwen asize, konmans fer sa bann desizyon, oubyen remazin fason ki ou pou ganny antere, si ou le brile oubyen fer en lot keksoz. Annefe, wi, mon annan kestyon ki'n antre ki dir, envit Msye Padayachy pour en zour pour vin demann kestyon. Wi, annefe, wi, mon pou fer li. Osito ki mon fini la ozordi, mon ava call Msye Padayachy, mon ava demann li pour vini, pour donn nou plis lenformasyon lo bann servis burial ki petet ou enterese pour konpran. So, i ava donn en pti pe plis lenformasyon pour ou pran sa desizyon. At the end of the day, ler i arive pour fer le neseser. Now, nou'n koz en pti pe lo overseas, parey nou dir, bann fanmir ki overseas. Eski i annan email address, bann nimero kontak ki zot kapab kontakte agency? I lo zot website sa, en? Wi, wi. Anfen, nou website pa ankor up, me selman, non, non. Msye Renaud, ou annan nimero ou kapab share avek zot? Wi, Msye Renaud? Mon nimero i 272. 272. 8855. 8855. Eski i annan email address petet ki zot kapab email Msye Renaud? Wi, wi, nou ava, ou konnen, nou ava met tou sa pour nou website, nou ava met li lo, pour the ministry. Social media page. Yeah. Ok. Nou ava fer met tou sa detay lo la, en? All right. So, tou sa la i pou aksesib atraver zot platform rezo sosyal e osi ler zot platform website i monte. Now, annou pa bliy bann lezot larelizyon, tel konman mizilman e bann Jews. So, how does that work pour zot, Madanm Morin? Msye Renaud, wi? Dan konferans lapres, nou pa'n tous li, me la nou ganny sa sans la pour nou dir, mizilman i annan son simityer dan simityer Mont Fleuri. E zot, zot annan zot koutim antere ki zot bezwen fer li 24 erdtan. E pour zot sa i ankor pe reste parey. Akoz zot annan zot bann trou e zot maintain zot simityer zot menm. E nou pa pe bouze, nou pa pe touse sa. Zot bann keksoz i ankor pe reste parey, me selman zot annan still zot bann prosedir ki zot vin fer pour vin dir nou ler dimoun in mor, parey lezot denominasyon i vin fer. E nou, nou donn zot sa servis. All right. E bann Jews osi menm aplikab? Yes. All right. So, tou sa la i reste menm parey, nou koz lo la. Eski i annan okenn lezot pwen ki zot anvi fer resorti pour bann piblik pour ozordi bomaten? Lo kote servis simityer, Madanm? Non, mon krwar nou'n fer sorti tou bann pwen, me selman si zot annan lezot kestyon, zot kapab apros nou, e Msye Renaud dan simityer, e zot kapab demann zot kestyon. So, avan la, tou leksplikasyon ozordi, fodre espere ou'n ganny ase lenformasyon, e parey mon'n promet ou, wi, annefe, pour ou ki'n demann mwan, plizyer zot in demann mwan pour apel Msye Padayachy, fodre espere Msye Padayachy, si ou ekout mwan, fer li en pti pe pli fasil, dir mwan wi. Pour nou kapab fer sa konversasyon lo servis simityer e osi, tre, tre byento, mon pou annan Angélique Soumery ki en funeral organizer ki li osi i en nouvo biznes ki pe venture ladan, kot i prepar tou keksoz pour ou pandan lanterman, ou pa bezwen fatig ou latet, ou ganny ou letan pour ou grieve. So, tou sa la pou vini, pour vin fer sa konversasyon isi lo Bonzour Sesel. E zisteman, mon a dir en gran mersi, Madanm Morin. Mersi byen pour vini ozordi bomaten. Msye Renaud, mersi pour vini. Mon krwar la, konmsi koze, ziska lafen lannen, you got your work cut out for you, eh? Yes, yes. So, fer son lavi fasil, e parey, mon donn ou nimero telefonn pour Msye Renaud, i 272 88 55, 272 88 55. E parey in dir, pour ou ki petet ou mazinen, ou dir, mon pa rapel kote mon byenneme in antere, tou sa la i pou posib, i annan bann lenformasyon depi 1903, so pour ou anmenn en vye portre, ou sinon, al rod en death certificate kot Civil Status, e tou sa la i ava fasilit lavi kot Agency Protection Sociale pour ed ou pour rod ou trou, e i en konversasyon ki nou bezwen fer li at one point or another. Parey Madanm Morin in dir, nou tou at one point, nou pou ariv sa destinasyon kot nou pou bezwen dir orevwar, nou pou pas nou dernyen moman, e fer li en konversasyon ki ou ganny fer avek ou fanmir e ou zanfan, asize avek lafanmir, diskite ki mannyer ki ou le ou lanterman ganny fer, eski ou anvi brile, eski ou anvi antere, tou sa la i bann posibilite ki ou annan isi Sesel, e hopefully, at the end of the day, en desizyon a ganny fer dan lape e larmoni. So, on this note, nou pran en pti poz, e ler mon retournen, nou kontinyen nou